Aku selalu didatangi malam sepi, bagai kalung yang melingkari leherku. Tidak berubah keesokan hari, siapa yang akan datang menjengukku? Keluhan seorang tua sunyi. Keheningan tasik, kehijauan rumput hanya menjadi bayangan di penjuru ruang zaman. Cinta dalam rahim dilupai, dari sulung ditendang ke bongsu, dari anga ditendang ke sulung balik. Ku cari erti hidup, menderita mengerang sakit, berdiri tanpa ruang. Aku bagi mereka tiada makna. Anakku, bakaku, baik setia mahupun derhaka, semoga disirami benih keinsafan, menjadi penawar dalam hati, embun cinta atasi angin dingin. Jangan terpegun. Ada yang mati, ada yang hidup, tiada yang kekal kecuali Tuhan. Hai, hari ini saya akan membincangkan maksud bagi sajak erti hidup bererti bagi setiap rangkap. Seperti yang kita ketahui, dalam sajak ini terdapat 3 rangkap. Maksud bagi rangkap pertama ialah fikiran penyajak sering dihimbau oleh nasib malang yang mengokongi hidupnya dan tidak pernah berubah. Tiada siapa yang datang menziarahinya, keluhan daripada seorang insan tua yang kesepian. Okay, untuk rangkap yang pertama, penyajak meluahkan rasa kesunyiannya kerana anak-anaknya tidak datang menziarahinya. Okay. Maksud bagi rangkap kedua pula, kebahagiaan hidup yang diimpikan oleh penyajak hanya angan-angan sahaja sehingga penghujung hidupnya. Anak-anak kandungnya sendiri sudah melupakannya dan tidak sanggup menjaganya. Anak-anaknya saling menolak untuk menjaganya. Penyajak mencari kehidupannya sendiri dan menanggung penderitaan hidup tanpa ada tempat bergantung yang kukuh. Okey, untuk rangkap yang kedua, penyajak meluahkan rasa kekecewaannya kerana anak-anaknya tidak mahu menjaganya. Malahan mereka saling tolak menolak untuk menjaganya. Penyajak terpaksa menanggung penderitaan dengan hidup tanpa bergantung dengan siapa-siapa. Okey, maksud untuk rangkap ketiga. Maksud rangkap ketiga ialah penyajak menganggap dirinya tidak dihargai dan diperlukan lagi, walaupun mereka anak kandungnya sendiri. Penyajak berharap agar anak-anaknya sama ada yang sanggup berbakti atau yang telah melupakannya akan diberi keinsafan. Penyajak berharap agar hidup dengan berkasih sayang dan menggantikan hubungan yang hambar sebelum ini. Manusia juga leka. Dalam putaran hidup ini akan ada yang hidup dan mati, kecuali Tuhan yang kekal. Okey, untuk di rangkap ketiga pula, penyajak berasa dirinya tidak dihargai, tetapi penyajak masih berharap agar anak-anaknya insaf akan perbuatan mereka, dan penyajak berharap juga agar kasih sayang dan keperhatian anaknya dapat mengubati kepiluan dan kesunyian dia. Okey, itu saja maksud untuk 3 rangkap sajak erti hidup bererti. Bye-bye. Oke, sekarang saya akan membentangkan tema dan persoalan bagi sajak erti hidup bererti. Tema bagi sajak erti hidup bererti ialah keluhan ibu tua yang diabaikan oleh anak-anaknya sendiri. Contohnya, seorang ibu yang mengharapkan belayan kasih sayang anak-anak pada penghujung usianya. Namun begitu, anak-anak tidak mengendahkan dan mengambil tanggung jawab menjaganya. Jauh di sudut hatinya masih mengharapkan anak-anaknya akan insaf. Persoalan bagi sajak erti hidup bererti ialah persoalan yang pertama, persoalan tentang kasih sayang seorang ibu. Contohnya, ibu yang mengandungkan dan menjaga anak semasa kecil. Persoalan yang kedua ialah persoalan tentang berbakti kepada ibu. Contohnya, anak-anak tidak boleh mengabaikan ibu yang melahirkan dan membesarkan mereka. Persoalan yang ketiga ialah persoalan tentang kebahagiaan hidup ialah impian semua orang.
Contohnya, harapan seorang ibu agar anak-anak dapat memberikan kebahagiaan pada hari tuanya. Persoalan yang keempat dan yang terakhir ialah persoalan tentang tanggung jawab seorang anak. Contohnya, anak-anak perlu insaf terhadap tanggung jawab menjaga kebajikan ibu kandung dan memberi kebahagiaan. Hai, hari ini saya akan membincangkan bentuk sajak erti hidup bererti. Baiklah, bentuk sajak ini yaitu terdiri daripada 3 rangkap dan bilangan setiap baris tidak sama, yaitu rangkap pertama terdiri daripada 7 baris, rangkap kedua pula terdiri daripada 10 baris, dan rangkap ketiga terdiri daripada 11 baris. Jumlah patah perkataan setiap baris tidak sama, yaitu 2 hingga 6 patah perkataan dalam satu baris. Manakala jumlah suku kata dalam setiap baris, yaitu 4 hingga 13 suku kata. Baiklah, rima akhir untuk sajak ini, yaitu rangkap pertama, yaitu B, C, E. Dan rima akhir rangkap kedua, AB, CC, DE, EFGH. Dan rima akhir untuk rangkap yang ketiga, yaitu EE, BE, C, DEF, DGC. Dan yang terakhir, sajak ini berbentuk bebas atau tidak terikat. Assalamualaikum, hari ini saya akan membincangkan tentang cerpen Erti Hidup Berarti hasil karya Tio Wei Sing. Saya minta maaf sebab hasil kerja yang simple, tapi saya harap saya bisa menjelaskan tentang nilai, gaya bahasa, dan pengajaran dalam cerpen ini. Oke, sekarang jam 1:30 pagi. Semua orang sudah tidur. Jangan tanya kenapa saya buat video ini jam 1:30 pagi. Kita teruskan dengan bahagian pembentangan cerpen Erti Hidup Berarti karya Tio Wei Sing. Tapi sebelum itu kita hendaklah memahami maksud daripada cerpen tersebut. Kemudian kita akan mengkaji gaya bahasa, persoalan, tema, dan pengajaran. Untuk saya cuma akan mengungsikan tentang gaya bahasa, nilai, dan pengajaran. Oke, cerpen Erti Hidup Berarti karya Tio Wei Sing. Pertama sekali kita melihat bahagian gaya bahasa. Semua orang sudah tahu apa itu gaya bahasa dan ciri-ciri setiap gaya bahasa serta contoh. Saya tidak perlu mempanjangkan lagi tentang gaya bahasa, saya cuma memberikan contoh tentang. Dalam cerpen ini kita dapat melihat 6 gaya bahasa, yaitu personifikasi, responsi, sinkop, simili, anafora, dan metafora. Setiap gaya bahasa memberikan satu contoh dari cerpen. Contohnya, bagi personifikasi, malam sepi semoga disirami benih keinsafan. Responsi pula, dari sulung ditendang ke bongsu. Sinkop, yang melingkari leherku. Simili, bagai kalung. Metafora pula, seperti keheningan tasik. Terusnya nilai dan pengajaran. Kita boleh tukar nilai kepada pengajaran. Contohnya nilai kasih sayang. Dalam cerpen ini, nilai kasih sayang menyatakan bahwa kasih sayang seorang tua terhadap anaknya tetap utuh walaupun anaknya itu melupakannya. Jadi kita boleh tukarkan dia kepada pengajaran, seperti kita mestilah sayang akan ahli keluarga dan sentiasa mendoakan kesejahteraan mereka. 2. Nilai ketabahan. Dalam cerpen ini, ketabahan dalam mengharungi kehidupan seorang diri dan kesunyian tanpa dihiraukan oleh anak-anak. Seperti kita perlulah tabah menghadapi cabaran dalam kehidupan demi mematangkan diri, apatah lagi bila umur semakin meningkat. Terusnya nilai keinsafan.
Keinsafan merujuk kepada penyajak sedar dan insaf bahwa yang kekal hanyalah Tuhan. Ajaran bagi nilai keinsafan ialah kita haruslah taat kepada ibu bapa dan mengenang jasa budi mereka. Akhir sekali, tanggung jawab. Tanggung jawab menunjukkan bahwa sikap tanggung jawab ibu bapa terhadap anak-anaknya dengan mendoakan mereka agar dikurniakan keinsafan. Kita haruslah menjadi anak yang bertanggung jawab dengan menjaga kebajikan ibu bapa dan menyejahterakan serta kebahagiaan mereka. Bagus sekali. Jadi itulah penerangan sedikit sebanyak tentang gaya bahasa, nilai, dan pengajaran tentang cerpen Erti Hidup Bererti. Saya berharap dia dapat membantu kamu apapun. Sebelum saya mengakhiri pembentangan saya ada sedikit nasihat untuk kamu sepanjang perintah kawalan pergerakan coronavirus 19. Stay at home, jangan lupa vaccination. Okay.